Je passe pour les créances plus d'1 an. C'est des créances qui sont enregistrées au niveau des créances de l'actif circulant, c'est-à-dire les créances de l'entreprise vis-à-vis de ses partenaires, داكشي اللي كتسال الشركه او المقاوله les partenaires ديالها, d'accord? Donc هاد les créances فاش يوليو اكثر من عام، يعني la valeur ديالهم كتزاد، كتولي اكثر من عام، automatiquement ils doivent être reclassés des créances à l'actif immobilisé. Donc je dois reclasser ce montant, les créances, l'actif immobilisé. Donc نقص من les créances ونزيد l'actif immobilisé لان la valeur ديالهم كتولي plus d'un an، كتولي اكثر من عام. Les créances irrécouvrables. اش تنقصد ب les créances irrécouvrables? Les créances irrécouvrables هما واحد les créances que je vais pas récupérer, que je vais pas encaisser, d'accord? Donc ça constitue pour l'entreprise une perte. Donc فاش واحد le client ne procède pas à me payer، تيخلصش، في هذه الحالة c'est une perte بالنسبة ليا. Donc je dois retrancher le montant des créances irrécouvrables اللي ما غاديش encaisser، اللي خسرت فيهم، ضعت فيهم، من les créances, et en l'occurrence je dois retrancher ce montant des capitaux propres لانني تنخسر هنايا في le compte résultat. Donc هنا عندي la perte au niveau des capitaux propres. ديما فاش كتكون perte ولا plus، شي حاجه اللي غنربحها ولا شي حاجه اللي غنزيدها، تنزيدها في les capitaux propres ولا تنقصها من les capitaux propres، حيت انا عندي le compte résultat net de l'exercice, d'accord? Donc بالنسبه لي هنايا c'est une perte، نقصها من les créances ونقصها من les capitaux propres, d'accord? Les créances immobilisées. Les créances immobilisées moins d'un an. C'est-à-dire les créances qui sont enregistrées au niveau de l'actif immobilisé, au niveau des immobilisations financières et qui sont devenues à court terme, qui seront encaissés à court terme. Donc, elles doivent être reclassées, les créances plus d'un an, les créances moins d'un an. Donc, automatiquement, غادي يوليو في les valeurs réalisables. يعني مع les créances ou les TVP ou les écarts de conversion. Donc, غنreclasséهم من هنا، من l'actif immobilisé, les valeurs réalisables. D'accord? هذا بالنسبة لي un reclassement. واحد les créances اللي كانوا à long terme غادي يوليو moins d'un an، غيوليو moins d'un an, donc كنreclasséهم من هنا لهنا. Donc هذا c'est un reclassement. Plus ou moins value sur les TVP. Plus ou moins value sur les TVP. فاش كتكون واحد ال plus-value ولا moins-value على les TVP, automatiquement الا كانت plus-value، يعني la valeur réelle ديال les TVP كبر من la valeur comptable ديالهم، automatiquement غادي نزيدها مع les valeurs réalisables وغادي نزيدها في les capitaux propres، حيت هنا قلنا عندنا compte résultat، اي حاجه غنربحها غتزاد في les capitaux propres. Donc هاد ال plus-value على les TVP غادي تزاد au niveau des valeurs réalisables et au niveau des capitaux propres, d'accord? Idem pour les moins-values. الا كانت عندي la valeur réelle ديال les TVP صغر من la valeur comptable، في هاد الحاله غنretrancher le montant ديال la moins-value من les valeurs réalisables ومن les capitaux propres. Les écarts de conversion sur actifs circulants. D'accord? Si aucune provision n'a été constatée, إلا ما كانت حتى شي provision على les écarts de conversion, غادي نقص la valeur ديالهم من l'actif immobilier، من plutôt من l'actif circulant، من l'actif circulant، باش ندير modification، من l'actif circulant, c'est-à-dire من les valeurs réalisables. من les valeurs réalisables, d'accord, ومن les capitaux propres. Écart de conversion sur actif circulant, ماشي sur actif immobilisé. Actif immobilisé دوزناه déjà. Donc, écart de conversion sur actif circulant si aucune provision n'a été constatée. Je retranche le montant de l'écart de conversion من les valeurs réalisables ومن les capitaux propres. D'accord? حيت واحد ال provision ما درتهاش. Automatiquement غنحيد le montant ديال l'écart de conversion من هنا ومن هنا. حيت je devais constituer une provision عليهم. Les TVP facilement cessibles هما les TVP فاش غادي يتباعوا لينا، يعني غيتباعوا، donc غتدخل لي la liquidité automatiquement. Automatiquement, je dois retrancher la valeur ديال les TVP من la valeur réalisable ونردهم في la valeur liquide, في la valeur disponible. هنا غادي يوليو plus liquides لانهم facilement cessibles، يعني دغيا غادي نبيعوهم. غنحيدهم من les valeurs réalisables وغادي نردهم au niveau ديال les valeurs disponibles. D'accord? نمشيو نشوفو les TVP qui sont difficilement cessibles. Les TVP qui sont difficilement cessibles تنقصهم من la valeur réalisable وتنزيدهم في l'actif immobilisé. هما واحد les TVP اللي ما غيبقاوش عندي قل من عام، غيوليو اكثر من عام، حيت difficilement cessibles، ما غاديش نبيعهم في داك العام. Donc puisque هما لا فاتو عندي عام، خصهم يوليو في l'actif immobilisé, donc ils doivent être reclassés. غنحيدهم من la valeur réalisable وغادي نردهم au niveau ديال l'actif immobilisé. Les dettes à court terme plus d'un an هما دوك الديون اللي تيكونوا عندي على المدى القصير، les dettes du passif circulant, d'accord, ديال la classe 4، واللي تيوليو عندي على المدى البعيد، تيوليو à long terme, donc تيوليو plus d'un an. Donc je dois reclasser le montant des dettes à court terme، نردهم au niveau ديال les dettes à long et moyen terme، تيوليو اكثر من عام. Idem pour les dettes à long terme اللي تيوليو moins d'un an. كاين des dettes اللي تيكونوا à long et moyen terme وتيوليو قل من عام، يعني غادي نقدر نتخلص فيهم قدر من عام, d'accord? Donc غادي نحيدهم من les dettes à long et moyen terme وغادي نراجوتيهم au niveau ديال les dettes à court terme، غنروكلاسيهم من هنا لهنا. فهمنا؟ Provision durable pour risques et charges sans objet. فاش كتكون عندي واحد ال provision durable pour risques et charges sans objet, c'est-à-dire ما بقاتش عندها واحد الغايه من التواجد ديالها، donc ولات sans objet, donc je dois annuler ديك la provision. باش غادي نانوليها؟ غنحيدها من les dettes à long et moyen terme. Bien sûr غتولي بالنسبه ليا واحد الربح، غتولي بالنسبه ليا un gain, d'accord? غتولي ربح pour moi، ما تبقاش perte. كانت provision ما بقاتش، donc فاش ما بقاتش ديك ال provision غتولي pour moi un gain, d'accord, un bénéfice. Donc, un bénéfice doit subir un impôt sur les bénéfices, un impôt sur le résultat, ce qu'on appelle l'IS. Donc, 30% من داك الربح غادي يمشي l'État. و l'État فين كتسالني؟ فين كتكون compte État؟ Au niveau ديال les dettes à court terme, les dettes envers l'État. Donc l'impôt 30% غتمشي l'État و 70% غيبقى عندي ربح نات. وهنا ديما على حسب le taux ديال l'IS. الا كان le taux ديال l'IS مثلا 20%، راه هنا غندير plus 20% غتمشي l'État و 80% غتمشي غتولي ربح pour moi, un gain. ديما علاش نديرو الربح هنا؟ حيت au niveau ديال les capitaux propres عندي compte résultat net de l'exercice, donc اي حاجه ربح غتزاد هنا. Pour moi, provision durable pour risques et charges كانت عندي 100%، ولكن la provision ما بقاتش، ولات inutile, donc غادي نانولي ديك la provision. Donc pour moi غتولي un gain, une reprise, d'accord? وديك la reprise va subir un impôt au taux de 30% le cas échéant, ou bien sûr ce taux peut être amendé, on peut avoir un autre taux. مثلا الا كانت 20% هنا، l'État غدي 20% وانا غنربح 80%. كان le taux ديال l'IS هو 10%، l'État غتربح 10% وانا غنربح 90% et ainsi de suite, d'accord? Provision pour risques et charges. Sur éléments circulants. عاوتاني الا كانت عندي ال provision هنا ما كانتش durable، كانت provision momentanée pour risques et charges. وهادشي راه شرحناه au niveau ديال الفيديو اللي قبل في ال bilan comptable، شرحنا les provisions. Donc الا كانت عندي ال provision momentanée كانت هنا، اذا كانت هنا غادي نقص 70% منها، حيت الا كانت 100%، 30% غاديها الدولة sous forme d'impôt. Les impôts راه كاين نيت هنا، كاين au niveau نيت ديال هاد les dettes à court terme. Donc automatiquement غادي نحيد 70% من داك ال provision لانها ولات inutile، تولي pour moi ربح، d'accord؟ والربح normalement اللي غنربح ملي غندير compte reprise راه هو 100%، ولكن 30% غديها l'État. Donc automatiquement غادي نقص 70% من les dettes à court terme وغادي نزيد 70% au niveau ديال les capitaux propres، d'accord؟ ولا كان le taux ديال l'impôt مثلا هو 20%، غادي نقص 80% من les dettes à court terme وغادي نزيد 70% في les capitaux propres، d'accord؟ هادشي pour les provisions pour risques et charges sur éléments circulants الا ولاو sans objet، c'est-à-dire ما بقاتش عندهم واحد l'utilité، ولاو inutiles. Donc بالنسبه ليا فاش غادي نانوليهم غندوزهم في compte reprise. Compte reprise, c'est un produit و le produit doit subir un impôt. Donc الا طبقت واحد l'impôt على داك le produit، donc الا حيدت 30% غتبقى 70%. Donc غادي نقص 70% من les dettes à court terme، 30% راه داتها l'État، و puisque les impôts كاين هنا في les dettes à court terme، donc غادي نقص 70% نيت وغادي نزيد 70% في les capitaux propres، هي الربح ديالنا، d'accord؟ الا كان le taux ديال l'IS هو 20%، غادي نقص 80% من les dettes à court terme وغادي نزيد 80% في les capitaux propres، d'accord؟ Les dividendes، تنقص le montant ديال les dividendes من les capitaux propres. Les dividendes هو la partie du bénéfice distribuée au profit des actionnaires، d'accord؟ Donc هذيك la partie من ال bénéfice كتكون au niveau ديال les capitaux propres. فاش كنفرق les dividendes تندوزهم automatiquement la classe 4. علاش؟ حيت هنا تنكونستاتي la dette envers les associés, associés dividendes à payer, le compte associés dividendes à payer و le compte État impôts et taxes assimilés. واحد la partie كيديوها les associés، واحد la partie كديها l'État sous forme de TVA, taxe sur produit des actions، d'accord؟ ديك TVA هي 15% من le montant ديال les dividendes. Donc l'État كيدي 15% و les dividendes كيديو le reste، d'accord؟ انا pour moi اللي تيهمني هو ان ال montant ديال les dividendes كيتنقص من les capitaux propres و تيتزاد في les dettes à court terme، d'accord؟ Les écarts de conversion passifs, que ce soit sur élément durable ولا sur élément circulant. إذا كان sur élément durable تنقصوه من les dettes à long et moyen terme و تناجوتيه au niveau ديال les capitaux propres. وإلا كان sur élément circulant تنقصوه من les dettes à court terme و تنزيدوه au niveau ديال les capitaux propres، d'accord؟ Compte courant d'associé bloqué. الا كان عندي واحد ال compte courant d'associé اللي كان au niveau ديال les dettes à court terme وكان عندي يعني comme dette à court terme ولا un compte bloqué، donc يولي un compte à terme، d'accord؟ ما غيبقاش un compte à court terme، غيولي un compte à terme. Donc je dois reclasser le montant ديال هذاك le compte courant d'associé ونردو au niveau ديال les dettes à long et moyen terme. ال compte courant d'associé هو ملي تيكون l'associé مسلف la société. منين تيولي داك ال compte bloqué خصو يطلع لهنايا، ما يبقاش les dettes à court terme، يولي في les dettes à long et moyen terme، d'accord؟ L'impôt latent sur les subventions d'investissement. Subventions d'investissement هما دوك الاعانات اللي كتعطي l'État les entreprises واللي تيدوزو au niveau ديال les capitaux propres assimilés. Chaque année هادوك les subventions d'investissement تيعرفوا بحال l'amortissement، حتى هما تنقص la valeur ديالهم بواحد la dotation واللي كدوز compte reprise sur subventions d'investissement اللي كاين au niveau ديال les produits non courants. Automatiquement راه عندنا واحد l'impôt latent اللي غيتخلص على ديك les subventions d'investissement اللي هو 30% من ال montant ديالهم. Donc تنقص 30% من ال montant ديال les subventions d'investissement من les capitaux propres و تنزيد 30% في les dettes à court terme، d'accord؟ Après تنجمع les totaux comptables مع كاع داكشي اللي عندي au niveau ديال l'actif immobilisé، مع كاع داكشي اللي عندي au niveau ديال les valeurs d'exploitation، مع كاع داكشي اللي عندي au niveau ديال les valeurs réalisables، مع كاع داكشي اللي عندي au niveau ديال trésorerie active، ديال capitaux propres، ديال dettes à long et moyen terme. Donc تنجمع le total ديالهم. وتنتحصل على les valeurs financières ولا les totaux financiers واللي تيشكلوا ليا l'ossature ديال le bilan financier. Après تنهز هاد les montants tels qu'ils sont وتنحطهم ce qu'on appelle le bilan financier. تيكون عندي l'actif immobilisé, valeur d'exploitation ولا stock, valeur réalisable ولا créance et TVP, valeur disponible. عاوتاني في l'autre partie تيكونوا عندي capitaux propres, dettes à long et moyen terme, dettes à court terme, trésorerie passive. وهكا تنتحصل على le bilan financier corrigé, ajusté, amendé à travers les différents retraitements et reclassements qui se trouvent au niveau de ce tableau. Donc بهذا تنكون وصلنا للختام ديال la vidéo ديالنا. غيبقى لنا une application sur هاد le passage من le bilan comptable le bilan financier. C'est ce qu'on va voir au niveau de la quatrième vidéo qui va être consacrée pour une application, pour un exercice corrigé du passage du bilan comptable au bilan financier. Alors, ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو la vidéo مع les collègues ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.